Widih, lihat teman-teman. Kita menemukan mainan sangat berlumpur. Lihat, semua mainan di sini berlumpur. Widih, oke teman. Kita ambil keranjangnya dulu. Nah, teman-teman, sekarang kita kumpulkan ya. Widih, mainannya hari ini merah-merah sekali. Hehehe. Wah, lumpurnya berwarna merah maksudnya teman-teman. Widih, berlumpur sekali teman-teman. Nah, teman-teman, ada topeng, ada eskavator, seperti ada motor cross lagi. Wah, ada mobil balap. Nah, bagi teman-teman yang belum subscribe, di subscribe ya. Wah, sangat berlumpur. Widih, parah sekali lumpurnya teman-teman ya. Nah, lihat, seperti ada bus telolet teman-teman. Wah, keren ya. Nah, satu lagi. Wah, ada tembak-tembakan. Nah, lihat teman-teman, semua mainan yang ada di sini semua telah kita kumpulkan. Nah, sekarang ayo kita cari air bersih untuk membersihkan mainan-mainan lumpur ini. Oke teman, let's go. Wah, teman-teman, kita sudah menemukan air yang bersih. Oke teman, ayo kita bersihkan. Wah, masih sangat berlumpur. Wah, didaw, lihat teman-teman, kalau yang ini bus telolet. Mantap. Lanjut lagi teman. Hehehe. Wadidaw. Widih, ada truk molen teman-teman. Sekali. Lanjut lagi teman-teman. Wah, masih sangat berlumpur dan kotor teman-teman. Widih, ayo teman-teman kita bersihkan. Wah, didaw, lihat teman-teman, ada mobil balap teman-teman. Wah, sudah bersih. Yang ini mobil balap teman-teman. Wah, mantap ya. Oke, lanjut lagi. Wah, masih sangat berlumpur teman-teman. Wah, didaw, langsung bersih. Kalau yang ini traktor sawah teman-teman. Mantap ya. Oke, kita lanjut lagi teman. Wah. Wah, didaw, lihat teman, langsung bersih. Kalau yang ini topengnya Batman. Wah, mantap. Oke teman, kita bersihkan lagi. Wah, masih sangat berlumpur. Ayo kita bersihkan. Wah, didaw, lihat teman-teman, kalau yang ini ambulan teman-teman. Widih, keren sekali ya. Oke, lanjut lagi teman-teman. Wah, masih sangat berlumpur lagi nih teman. Widih, lumpurnya tebal sekali. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman, yang ini eskavator. Wah, mantap. Oke teman, lanjut lagi. Wah, masih sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, kalau yang ini bus tingkat teman-teman. Mantap ya. Oke, lanjut lagi. Wow, seperti ada sebuah gitar ini teman. Ayo kita bersihkan. Wah, benar sekali. Ternyata yang ini sebuah gitar. Alat musik ya teman.
Nah, oke teman, lanjut lagi. Wah. Wadidaw, lihat teman. Widih, langsung bersih. Ada motor cross. Hehe. Lanjut lagi teman-teman. Wah, Dido, lihat teman-teman, kalau yang ini pesawat terbang teman-teman. Wah, mantap ya. Oke, lanjut lagi. Wah, sudah bersih teman-teman. Lihat, kalau yang ini truk sampah teman-teman. Oh, truk kebersihan. Mantap sekali. Lihat teman. Seperti ada tembak-tembakan. Widih, masih sangat berlumpur ya. Oke teman, kita bersihkan. Wah, Dido, lihat teman. Widih. Nah, teman-teman lihat. Nah, sudah bersih ya. Kalau yang ini air tembak-tembakan. Wah, Dido. Hehe. Lihat teman-teman, kalau yang ini tembak-tembakan air soft gun. Mantul. Nah, yang ini teman-teman. Wah, tebal sekali lumpurnya. Lihat teman-teman. Widih. Ayo kita bersihkan sampai bersih teman-teman ya. Wah, lihat teman-teman, sudah bersih. Kalau yang ini truk trailer teman-teman. Oke teman-teman, lihat sudah bersih. Nah, satu lagi. Ini yang terakhir teman-teman ya. Ayo teman, kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, langsung bersih. Kalau yang ini tank baja teman-teman. Wah, lihat teman-teman, semua mainan sudah bersih ya. Oke teman, bagi kalian belum subscribe, di subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke teman, sampai ketemu besok lagi. Bye bye.